Hello friends, good morning, phung kaham nong jotono no. Hingke friends, yang nong naisingmano ang yang chondona akran mui songnai tongo. Phantok kosoi alu rinai, belai kheno tasty wngo. Ang puila no akran no serwi narwkha. Serma pore jaga ang piyaj ri rwkha. Piyaj bisi rwliya, kom no rwkha berma muio. Hingke nong naisingmano ani risum bai moso no paste khaijak mixer, abono ang ri rwkha o jaga karaio. Hingke kolma pore hingke ang o jaga ani je sobji tongmani rajak abono ang ri ribaikha o jaga. Hingke rwma pore hingke ang last o jaga akran bo ri rinai, twi riwi nai. Hingke akran bo khisoni rinai ang o jaga, norok naisingwi mano friends. Hingke ang ani akran ri rwkha, ani akran rwma pore last o o jaga dhoina bo khiklai rinai, dhoina bo belai kheno ang thokjago, norok to saino mana. Hingke friends, hingke ani mui mungkha tabuk ang kari sinai. Hingke naitongdi ani vlog je payasak. Hello friends, diporni tukui musui mairok chaya koi nong be haino hai kok sana haini phirogwi phaikha, tabuk diporni baji tongo 2ta, hingke satung to iko kwrwikha, kom nongwi thangkha, nong to saimano masingo tabuk to sal datino thangpaio. Hingke friends, uswkango ani birthday wngmani nongno tarik sajakliya, January ni 1 tarigo ani birthday wngkha. Hingke friends, ani husband ano tam gift rwkha, hingke aborokno sai khwnarsinw. Mobile ni kaisa tripod rwo, hingke norok to saimano camera khainani belai kheno osubida wngo, hingke abagwi bono saya karino iko order rwini ano gift rwkha o swkango. Hingke friends, sarigo bansuk tongo kisa market o thangjakgani bazaro, hingke tangwi hingke iko sarigo bansuk tongo mai chaya hinwi, hingke puri seri chajakgani, hingke matar puri hinwi kaisa recipe tongo, abo ang nongno phunukgani, matar bai, matar no nongno ang phunukgani bai khe khlainai, abo sarigo to norok nuknai no, hingke friends, phungo to norok nukha na ang belai kheno kothok tini kaisa akran mui songmani, hingke belai kheno tasty wngkha. Phungo tamo kwbang kheno ang songwi ri rwkha mui, hingke phungo bo chai mankha, diporo bo chai mankha hinwi kwbang kheno songwi rwkha. Friends, norok nukgani bo mwsamani. Dancer kwtal no nang naimanano. Bono bwkhwnai rawi handsome hai wngwi tongkha. Bui naisik tongwi khe nwng thajak mwsamani. Laisimi sisa. Ih, kochwrai rok thwngwi tongkha matho. Aing tei mat kotor aing tolao. Aing thangni ya tai. Beautiful scenery, bwswk naithok naidi. Norok nukha na thaichungo chwng bwswk enjoy khlaikha. Hingkai saring time o kisa himlaikha phataro. Hingkai friends, tabuk saringni baji tongo 4:55. Hingkai sal bo thangkha, norok naisigwi mano. Kisa kisa sal thangkha. Hingkai friends, hindike nong bai horo taisa haino hai kok samano. Haino hai phirogwi phaikha nongni bwskango kwtal recipe tubui matar puri. Hingkai friends, ani motor no ang puila no rugwi narwkha, rugma pore hingke ah jaga mixer o paste khaikha, dhoina kisa rwi nai. Hingke norok naisingma ani moida o kisa ang thok ri rwkha ani puri no crispy khainani bagwi. Hingke friends, ang o jaga sapik tongo, norok naisingmano, hingke sapikma pore ang jaga tamo khainai ani je tongmani paste khaijak motor tongmani abo ang ri rinai moida o, hingke sapikni ani je bad baki tongmani abono bo ang sapkhe ri rwbai sinai o jaga. Hingke norok naisingmano. Ang ani puri no bahai khe belikha, kiting kiting khe beli nakha, hingke ani yago karai bo tungwi tongkha, thok tungwi tongkha, hingke ang thogo kisoni risinai ani puri no, hingke kisonma pore norok naisingmano kisa kisa phulima hai wngwi tongkha ani puri. Masingo mo hai kutung kutung puri, uff, sab se chana muchungya tongnai ba, aswk kothok kothok. Hingke friends, iko yango ani puri phulijak tongkha, norok naisigwi mano. Hingke friends, waisa kubui norok try khe naidi, belai kheno tasty. Norok try khe naidi, try khe ano sadi, comments khaidi tola o bahai nangkha. Hwnkhe friends iko ang yango puri karwine baba bai ama no kisa ri higina borok mai chai tongo tabuk. Hwnkhe friends, yango naisingmano ani puri bwswk khe phulika, norok naisingmano green colour ni puri. Hwnkhe friends tabuk ang kisa kaisa swk try khe naigina hinwi uansuk tongmani. Hwnkhe hindi khe kaisa try khe nailaigina bahai nangkha taste. Ang bo tini first time no chai tongo. Hwnkhe aboni swkang waisa phano khlaijakya kho. Hwnkhe belai kheno tasty. Oh, yummy. Hwnkhe friends, norok bo nai tongdi ani vlog je payasak. Hwnkhe friends, yango ang iko twi hikya wak bahan mui kwran khe songjak ani, hwnkhe yang puri twi hikya chana hinwi. Mai belai okhuisukani, mai to tini chajakliya, tei obono chajak sinai. Hwnkhe friends, norok bo try khe naidi waisa, belai kheno tasty. Hwnkhe friends, norok bo chai naidi, bahai nangkha. Belai kothok ya da. Ani channel no like, share, subscribe khaina ta pokdi friends. Jeswk mano aswkno share khaidi. Hwnkhe friends, belai hor bo wngkha ba tini bagwi aswkno vlog, taisa nwng bai haino hai kwtal vlog twi malai phinai, hor kaham. Bye bye.